Me nyuam Hmoob pom dab ntu thib ib. Nyob rau ntawm ib lub zos Hmoob txawm muaj ob peb yim neeg, tab sis mas muaj rau ib niam txiv no ces nkawd txawm mus ua tau ib nyuag daim teb uas deb tsawv nyob rau ntawm uas zos mus ces kuj yog deb tsawv na. Ces nyob rau xyoo thib ib ntawd no ces nkawd twb mus ua ces twb sau qoob sau loo los mus cia tag. Ces xyoo thib ob uas thaum yuav rov qab mus pib npaj luaj teb tej ces tus txiv txawm hais rau tus niam hais tias, Koj niam, los tom no kuv hais koj ob peb lo lus seb os. Koj niam, kuv xav hais tias koj ho muaj ib plab niag me nyuam thiab ces kuv xav hais tias xyoo no tej zaum wb yuav tsis mus luaj teb tshiab, wb rov qab ua teb qub xwb no. Ua li ntawd los mas koj txiv, wb lam rov qab mus ua daim niag teb qub xwb tso, tsam ib pliag ces kuv ho muaj ib plab me nyuam thiab ces pab tsis tau koj ces wb ua los yuav tsis tau noj ces yuav tsis khoom mus luaj teb tej ces wb lam rov qab mus npam cov niag teb qub ua xwb los tau los mas, rau qhov cov niag teb qub los kuj tseem zoo kawg li thiab. Ces ob tug txawm rov qab mus ua daim niag qub teb ces twb mus muab luaj muab nplawm quav nroj tag, twb mus muab cog tau tag. Ces twb los txog rau lub caij uas nplej twb tuaj tuaj lawm, ces ob tug ho mam li los tau ib tug me nyuam ab tub na, ces thiaj li txawm muab tus me nyuam lub npe tis hu tias Lim Xeeb no. Tiam sis mas tus me nyuam tub uas Lim Xeeb ntawm no ces kuj ho yog ib tug me nyuam uas mloog mloog lus yeej tsis quaj tau li. Thaum twg quaj no ces yog hais tias tshaib plab thiab nrhiav mis noj mas thiaj quaj xwb no na. Tab sis mas nkawd daim teb no ces ho nyob ib nyuag qho deb tsawv rau ntawm zos mus rau ntawm nkawd daim teb ces ho hla ib lub niag hav zoov loj loj thiab no na. Ces nkawd yeej niaj hnub niaj hmo mus taug txoj niag kev ntawd no mus ua teb mus mus los los txog ntua rau lub caij uas nkawd twb los so ntawd lawm los thaum tus me nyuam puv hli kiag xwb ces nkawd yeej nqa tus me nyuam ces yeej tuaj mus hla lub hav zoov ntawm no mus mus los los rau ntawm nkawd daim teb tib si na. Ub, yog niam laus yog cas xyoo no ob niam txiv ntawd yog tab tus me nyuam ntxim hlub luaj. Niam hluas, wb twb tsis muaj hauj lwm ua ces wb cia li mus zov nkawd tus me nyuam rau nkawd teb xwb mas. Ho yuav pliag ua tom wb. Txhob ntshai, wb mam mam nyas mus seb. Yog hais tias tsis muaj hauj lwm no ces wb mam pab nkawd zov nkawd tus me nyuam xwb mas. Koj hais li koj mas yog tias ua tom mas koj laus. Maj mam. Ua tas ob tug Hmoob ntawd mus ua teb xwb los tseem yog me nyuam thiab ne yog los yog. Kav liam mas, ces ob peb hnub yog me nyuam quaj quaj no ces wb ho mam li los pab nkawd zov los mas. Ua cas ho tsis pom nkawd ua me nyuam ua teb ne, tej zaum tau mus hais niam laus mus saib tsam nkawd tus me nyuam quaj quaj. Ub niam laus, ob niam txiv nrad tsis pom nkawd pw nkawd tus me nyuam lawm lauj, wb mus sim mus xauj seb nkawd puas muab tso pw tom tsev teb os, tsam ib pliag ces ho lam quaj quaj ne yom. Mus kuj lam sim mus, ntshai tsam wb lam tom xwb lauj. Ces tas ntawd ces ob tug me nyuam poj ntxoog txawm cia li los zov tus me nyuam na. Ces ob niam txiv ua teb mas ua li cas tus me nyuam ho tsis quaj li, tab sis mas tus me nyuam ho cia li txawm luag luag thiab zoo nkaus li yam muaj neeg los mus thab los mus zov tus me nyuam ua si. Tab sis ob tug laus kuj ho tsis nco qab xav txog dab tsi, kuj tsuas ho xav hais tias tej zaum me nyuam sawv los es nws lam ua si nws lam luag xwb no ces kuj ho tsis nco qab ras tsis ua npaj dab tsi na. Ces ntawm ob tug nyuam poj ntxoog no ces pheej tseem los thab thiab los zes tus me nyuam ua si tas zog. Ces ob niag laus los kuj tsis nco qab xav dab tsi thiab, kuj tsuas xav tias tus me nyuam tsis quaj ces kav liam tos thaum twg quaj no ces mam li mus pub mis rau noj xwb no. Ces ua li cas ib chim los txog tsev na has cas saib hauv tej hmoov av hauv tej plawv tsev mas cas cav pom tej hneev taw me me pawg lug xwb, tab sis mas ob tug kuj ho tsis xav li cas thiab ces txawm ua teb ib hnub ces txawm los mus tsev lawm. Ces nkawd daim teb ntawd no ces ho txawm nyob ib nyuag qho deb tsawv thiab ces mus ntawm zos mus no ces twb yog li ib nyuag tav su kev ces yeej yog deb tsawv na. Ces ob tug mus no ces yeej tsuas yog mus pw xwb no, yeej tsis yog mus rov qab li, ces mus li ntawm ib ob as thiv los yog tias ib lub hlis mas thiaj li rov qab los na. Tab sis mas tus me tub Lis Xeeb ntawm no no ces thaum nws yug kiag los xwb ces nws yeej tsis quaj thiab tsis dwb ces nkawd muab nws tso pw rau hauv tsev hauv lub u ces nkawd yeej mus ua teb tas hnub tas hnub xwb ces nkawd yeej tsis nco qab xav hais tias tsam muaj dab tsi li. Ces tus me nyuam los nws yeej nyob nws ua nws si ntawm vaj ntawm tsev ces nws yeej nyob nws ib yam li ntawd ces tsuas yog hais tias thaum twg tus me nyuam quaj ces los nrhiav mov rau noj tas ces rov qab mus ua teb no xwb na. Ces txhua txhua hnub ces yeej ua ib yam li ntawd xwb. Ces ob tug mus ua teb xub ntawd tau li ib lub as thiv nkaus na, ces ob tug mam li rov qab los rau tom zos lawm. Ab, yog niam hluas yom, cas ib ntu no tsis pom cov niam txiv tub Hmoob ntawd tuaj ua teb li ne? Yog mas tsis pom lawv tuaj li ntshe wb yuav tau mus ua si lawm tom Hmoob zos pob. Txhob hais qhov mus ua si tom Hmoob zos, koj tsis ntshai ib pliag aub tom los? Tom los tom ob leeg xwb ces tom ces wb kawg ob leeg khiav xwb tiag. Ob niag mas sib cav tsis sib haum li ces ib niag txawm cia li hais rau ib niag hais tias, Yog li ntawd ces wb kuj mus si kom txuj ua si kom wb keej rau wb mam mus es aub tom thiaj tsis ntshai. Hais li tas ces ob niag txawm mus kom txuj ua si ntag lauj. Ub, niam hluas koj kuj tsis yog dog dig thiab lauj yom, no ces mus ua si tom zos tau lauj. Ces ob niag poj ntxoog txawm sib sib tham tag ces txawm khiav los mus ua si tom zos na, tom Hmoob zos. Ces niag los ces ho tsis hais tias los ncaj los ncees thiab, ob niag txhob txhob puab thiab lauj. Ces los txog ntawm ntug zos ces txawm pom Hmoob cov niag qaib ces niag niam hluas tseem hais rau niag niam laus hais tias, Niam laus, wb los sab sab ces wb muab Hmoob ob niag qaib ntawd cem ua si xwb mas yom. Wb muab Hmoob ob niag qaib ntawd cem cia ua si ib pliag tso. Niam hlub los xwb ces wb twb los txog hauv zos ces ib pliag ces wb mus nrhiav tau xwb mas, koj sib kov los zem ib pliag tso. Ces ob niag poj ntxoog txawm cia li ntes kiag ib leeg ib tug lau qaib caij ntag lauj. Ces ob niag poj ntxoog ntawd ces ob niag lam me me xwb ho ob niag hnyav hnyav ces qaib ces quaj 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 rau ub rau no ces hau yau. Tib no ces aub pom ces aub dhia tuaj txog ces ob niag nyuam poj ntxoog mas tsa tes tsa taw no tas zog xwb ces hau yau, aub muab caum ua nws dhia ploj ntais rau puag nram hav laj kab dai lawm lauj. Twb hais tias tsam aub pom tsam aub pom tsis muaj lus los, saib os, dhia ua nws tsis saib qab tag nrho los sav. Es koj lub haib haib puas tau, koj ua ua rau kuv puas tau hav zoov tod ne, cas koj ho tsis coj los siv rau aub na? Kuv mas kuv yeej xav siv rau aub kawg, tab sis mas siv rau aub thiab siv rau koj mas sib txawv na. Koj ces pab kos npaum li koj ces cia tag kis tso wb mam li mus nrhiav me nyuam Hmoob mam li mus zov nyuam Hmoob ua si os. Hmo no ces wb pw saum no xwb, aub thiaj tsis pom lauj. No ces ob niag nyuam poj ntxoog txawm cia li pw rau saum tsob niag ntoo lawm xwb lauj.